La sección Martes de Unboxing es la sección que cuenta con más tiempo en el canal, y desde el inicio busqué comprar y realizar el unboxing a distintos artículos que llamaron mi atención. Ahora que estamos reestructurando el canal, la sección Martes de Unboxing recibe un complemento, el cual será un apartado de reviews, en los cuales te hablaré sobre mi experiencia de haber tenido algunos de los artículos en mis manos, y así te daré mi opinión y si te recomiendo que lo compres o no, dándote algunos puntos buenos y malos que tuvo el producto. Si te interesa, no olvides suscribirte para que no te pierdas los próximos videos de Martes de Unboxing y Review.